Miren, aquí están los perritos, a los primeros que acabamos de encontrar de aquí de la calle. A ver, vamos a darles un puñito. ¿Qué? ¿No quiere? Me acaban de despreciar mis croquetas. ¿Acaso creen que no me costaron? Bueno, pues... Acá hay otro perro. Así que vamos a ver si gusta. ¿Quieres alimento, men? A ver, ven. Ándale, ya hasta traje otro, ¡ay, aguanten! Esperen. Ay, ya vinieron otros. A ver. Un puñito por aquí. Otro por aquí. Al parecer, ese sí quiere. Estos dos como que se están haciendo del rogar. Pero pues ya comenzaron a comer. Al parecer sí les gustó. Están comiendo. Uy, como que ese se enojó porque se acercó nada más tantito. Pero vean, es bien encajoso. Bueno, adiós, Firulais. Oh, mami, me vengo miando. Les juro que si no corro me voy a mirar. Pasa. Pedí unos hotcakes con un juguito. Bien nutritivo mi desayuno. Unos momentos después. Una hora después. Gracias, que tenga buen día. No, vamos en busca de más perros. Y hay un perro. Pobre animal. Estaba muriendo de sed, pero pues no sé cómo conseguirle agua. Pero al menos logramos dar algo de comer. Y hay otro perro. Y acá hay otro perro. ¡Ah! Este ya quiere comer.
va a llamar Macizo. Otro perro. ¿Eh? No, no, Qué tonto estás. a ver, ten sus... Hola, perro. Este de aquí se llama Rodolfo el perro. Creo que sí es perro. Sí es perro. Y este de acá. ¿Cómo lo analizas? Y este de acá se llama Mateo el perro. Mateo y Rodolfo. Mateo. Y Luis, ese es el tercer perro. Yo soy de raza. Ay, sí. A ver. Dale de Rodolfo. comer. ¿Cómo te llamas, Mateo? Mateo. ¡Ah! Esto es muy divertido. Se lo acaban en chinguiza. Estos sí tienen hambre. Aquí. Pues cualquier perro de la calle tiene hambre, amigo. A ver. Ya, chíguenselo todo. Aquí está mi mano, mi zapato. Ya, deja de grabar. El correo de mi Como dices, privada. tengo nada más Algunos centímetros más tarde. y otro perro. Saludos, perro. Y otro perro. Adiós, Virulai. Y hay otro perro. Tenemos que ir a ver a una amiga. Ya se me hizo tarde para verla. Me va a colgar de los huevos. A ver. Ya la vi, ya llegamos. Hola Luis Localiza, ¿cómo estás? Chido. Yo estoy precioso como siempre. ¡Ya, güey! Cada vez que me... Aguanta. Se me ve de la vez. ¡Ay, güey, mi celular! Hola, guapos.